El paciente tiene que estar sentado y relajado, con la espalda recostada y los pies apoyados en una superficie firme. Debe colocar su brazo expuesto hasta el hombro y el antebrazo con apoyo a nivel del corazón. Comenzamos localizando la arteria braquial y colocando el manguito. Este debe ser de un tamaño adecuado para cada persona, ya que un manguito pequeño puede sobreestimar la presión arterial y un manguito grande la puede subestimar. El manguito lo colocamos a nivel de la arteria braquial ya localizada, con aproximadamente 1 pulgada por encima de la flexura del codo. El manguito debe estar apretado, pero que permita pasar 2 dedos entre este y la piel. Proseguimos a acomodar el manómetro. Y localizamos el pulso radial. Con la mano derecha tomamos la bombilla insufladora y con los dedos 1 y 2 manipulamos la perilla o válvula reguladora. Empezamos a insuflar rápidamente hasta que la presión indique 70 milímetros de mercurio y luego insuflamos lentamente 10 milímetros de mercurio cada 2 segundos hasta que el pulso no sea percibido. Y esto nos indicará la presión arterial sistólica. Cuando desaparece el pulso hay que insuflar el manguito de 10 a 15 milímetros de mercurio más y luego empezamos a desinflarlo a razón de 2 a 3 milímetros de mercurio cada segundo. Esto para determinar la reaparición del pulso radial y así confirmar el dato de la presión arterial sistólica. Este método se lo conoce como método palpatorio y este sirve para medir únicamente la presión arterial sistólica y se realiza con el fin de evitar una sobreinsuflación del manguito y así evitar la incomodidad del paciente. Debemos colocarnos el estetoscopio en la posición correcta. Las olivas deben estar posicionadas en ambos conductos auditivos en sentido posterior anterior. Y colocamos la membrana del estetoscopio sobre la trayectoria de la arteria braquial, a nivel del pliegue del codo y nunca por debajo del manguito. Insuflamos rápidamente el manguito a una presión de 20 a 30 milímetros de mercurio por encima de la presión arterial sistólica que ya determinamos por el método palpatorio. Después de eso, el manguito debe ser desinflado a razón de 2 a 3 milímetros de mercurio por segundo y mientras desinflamos debemos escuchar atentamente las 5 fases de ruidos del corazón. Para asegurarse que sí alcanzó la presión arterial diastólica, se debe continuar desinflando el manguito 10 milímetros de mercurio luego de la fase 5. Después de esto se debe desinflar rápidamente el manguito hasta llevarlo a 0 milímetros de mercurio. El estetoscopio es un aparato acústico usado para oír los sonidos internos del cuerpo humano. El examen por medio del fonendoscopio se llama auscultación. En este caso lo utilizaremos para escuchar ruidos cardíacos, es decir, auscultación cardíaca. El fonendoscopio presenta 5 partes: las olivas, los auriculares, la tubuladura,
el diafragma y la campana. Existen 5 focos de auscultación cardíaca tradicionales. Tenemos al aórtico, al pulmonar, al aórtico accesorio, al tricuspideo y al mitral. Usaremos el fonendoscopio con las olivas orientadas hacia adelante en el pabellón auditivo. Empezaremos auscultando por el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho a nivel del borde esternal. Empezar por aquí ayuda a orientarse en el ciclo cardíaco y debemos fijarnos bien en el ritmo y la frecuencia cardíaca. También en la identificación del primer sonido que representa el cierre de las válvulas mitral y tricúspide, así como del segundo sonido que representa el cierre de la válvula aórtica y pulmonar. Luego pasaremos al segundo espacio intercostal izquierdo, foco pulmonar, y le pediremos al paciente que respire profundamente, así apreciaremos el desdoblamiento fisiológico del segundo sonido. Continuaremos hacia abajo con el borde esternal izquierdo hasta el tercer espacio intercostal o foco aórtico accesorio. Pasamos al cuarto o foco tricúspido y finalmente el quinto espacio a nivel de la línea medio clavicular, el foco mitral o vértice del corazón. Procedemos a voltear el fonendoscopio y auscultar con la campana, que es más sensible a sonidos de baja frecuencia como el tercer y cuarto sonido. Esta vez empezamos con el vértice y auscultaremos con la campana el foco mitral y el tricúspide.